D'Annalisa an ech waren den 8 November an de Carré Rotonde zu Hollerech. Do waren nämlech d'Researchers Days. Wat genau do gewise gouf, gesitt dir am nächste Reportage. De Researchers Day, deen dëst Joer de 7 an 8 November zu Hollerech war, hat och dëst Joer erëm e grousse Succès. Iwwer déi zwee Deeg goufen et iwwer 20 Workshops, déi vu Jonk an Al ausprobéiert konnte ginn. D'Workshops haten déi verschiddenst wëssenschaftlech Themen an goufe vu Forscher an Experten aus dem jeeweilege Beräich geleet. Mir hu mat e puer Exposanten geschwat, zum Beispill engem Responsabele vum Natur Musée. Ech sinn de Patrick Michaely an schaffen am Natur Musée, am Musée national d'histoire naturelle a sinn dofir zoustänneg fir d'Kommunikatiounsaarbecht. Déi Leit, déi hei elo sinn, dat sinn déi, déi eben d'Biodiversitéit erfuerschen a permanent probéieren erauszefannen, wat mer hei am Land genee vun Déieren a Planzen hunn. Op de Kollektiounen dann och schaffen. Mir hu riseg Kollektiounen, wou mer dann eigentlech och alleguerten déi Aarten, déi mer kennen, probéieren dann eben ze versuergen. An dann op der enger Säit ass et da, gëtt hei dann am Atelier och gewisen, wéi mer mat deenen Aarten da schaffen, wéi bestëmmt gëtt, wéi mer Aarte kënnen auserneen halen an iwwerhaapt och, wat eng Aart ass. Dat ass ëmmer dat, wat mengen ech och interessant a wichteg ass, dass de Public dat och eng Kéier weess. Ganz verschidden Elementer also. D'Zil vum Researchers Day ass virun allem, d'Leit méi mat der Wëssenschaft vertraut ze maachen. Et ass ganz sécher fir Kanner interessant, well mer e puer Atelieren hunn, déi méi spilleresch sinn. Mee ech mengen awer, mir gesinn jo och, datt d'Elteren de Kanner iwwer d'Schëller kucken an datt d'Elteren awer och eppes mat dervun droen. Mir hunn allerdéngs een Atelier vläicht, deen ass fir déi wierklech ganz Kleng, wou se eeben haaptsächlech dann Saachen anzeechnen an esou weider. Mee fir de Rescht sinn alleguer déi eenzel Atelieren awer fir all Altersklasse souzesoen op. A mir hoffen och, datt all Altersklassen eppes dervun drinn. Een deen hei natierlech och net dierf feelen, dat war de Mister Science. Ma ech sinn de Joseph an ech si Chemiker an ech si vu Beruff Médiateur scientifique. Dat heescht ech kucken fir d'Sciencen, also d'Wëssenschaft, méi einfach duerzestellen, fir datt méi Leit en Accès zur Wëssenschaft kréien. Gëschter war jo en Dag wou just d'Schoule konnten hei de Researchers Day besiche kommen. Wéi hutt Är dat dann empfonnt? Ma ech hunn et super fonnt, well den du hate mol endlech d'Lycéesklassen d'Chance fir heihinner ze kommen an och déi, déi normalerweis net mat hiren Elteren op esou en Evenement kommen. Dat heescht, dat ass schonn immens positiv. Mir haten e risegroussen Uklang, dat heescht, well ganz vill Klassen interesséiert waren. An de Virdeel ass, wann een esou eppes mécht fir Lycéesklassen, dann kann een den aneren Dag soen, ok, da kënnen och, da maache mer et op fir e Grand public. Well de Problem ass bei méi ale Schüler, ech soe lo mat wéi dir zum Beispill, 16, 17 Joer, déi kommen heihinner an da gesinn se lauter Kanner ronderëm lafen, da soen se, ah, dat ass näischt fir eis. An dat ass e bëssen de Problem, dee mer déi lescht Joren haten. An dofir hu mer geduecht, ok, hei mir maachen een Dag wierklech just fir Lycéeën, dann ass een ënnert ënner Kolleegen an oder ënnert sengesgläichen an dann fillt ee sech vill méi à l'aise, wéi wann lauter Kanner dann déi ganz Zäit ronderëm lafen. Mä mir hunn e Stand hei, dee sech haaptsächlech mat der Neurobiologie befaasst, ee vun den Haaptschwéierpunkter vun der Fuerschung am LCSB ass op neurodegenerative Krankheeten, zum Beispill Parkinson an Alzheimer. An op eisem Stand hei vermëttlere mer de Leit grondlegend Prinzipien am Fong geholl vun zum Beispill Informatiounsaustausch, zwëschen Nervenzellen a wéi den Informatiounsaustausch am Krankheetsfall zum Beispill gestéiert ka sinn. Wéi dat déi lescht Kéier elo gemaach ginn ass, do ware mer och scho mat 3 aneren Departementer hei. Dës Kéier si mer mat der Mineralogie do, dat heescht mir hunn de Fuerscher, e Mineralogist dobäi. Dann hu mer awer och ons Zoologie hei, déi Leit, déi sech mat Insekte beschäftegen, déi enke weisen, wéi schwéier et ass, eben op Aarten ze schaffen. Nee, also ech war virun zwee Joer, wéi d'Researchers Days hei waren, ware mer schonn hei. Deemools hate mer zwee grouss Atelieren. Dëst Joer hu mer dann eben e bësse méi e klengen. Mee mir ware ganz sécher schonn hei an et ass ëmmer spannend fir zréckzekommen, op alle Fall. Ausserdeem wollte mär wëssen, ob hei zu Lëtzebuerg déi Jonk, wat d'Wëssenschaft betrëfft, gutt encadréiert ginn. Mir sinn do am gaange Saachen, Konzepter auszeschaffen. Mir wëllten virun allem, datt an der Primärschoul schonn e bësse méi Wëssenschaft gemat gëtt, well u sech d'Primärschoulskanner, déi. Déi hunn immens gären esou experimentéieren an dat gëtt nach net ganz vill gemaach. Do muss ee schonn e Schoulmeeschter hunn, deen deen dat immens gäre mécht. An voilà, an dofir kucke mer elo e bëssen Formatiounen och ze bidden, unzebidden fir Schoulmeeschter, datt déi erëm méi mat Kanner experimentéieren. Mir hunn hien och gefrot, wéi héich hien dann de Stellewäert vun der Wëssenschaft hei zu Lëtzebuerg géif aschätzen. Wann ech elo mat Däitschland vergläichen, do ass Wëssenschaft gëtt scho vill méi laang thematiséiert. Do ginn zum Beispill ganz vill Wëssenschaftssendungen op der Tëlee. Also déi si sécher besser. Déi hunn an all kleng Stad hunn déi e Science Festival. Do sti mer am internationale Verglach mat Däitschland op jiddefalls net esou gutt do. Mee et sinn awer aner Länner, do gëtt vill manner gemaach. Dat heescht, ech menge mir sinn esou e bëssen am Mëttelfeld. Mee dat ass eben och einfach, well mer, well mer nach eng ganz jonk Uni hunn. Ech mengen, dat ass och doduerch ze erklären, dass dat einfach nach net esou ganz an der Gesellschaft ukomm. Bleift also nach Loft no uewen. Wat den Erfolleg vum Researchers Day ugeet, kann ee soen, dass en zimlech gutt ukomm ass.